Pamiarsa, ritatkala suryane sampun masineb ring wewidangan Kota Singaraja, ambune sampun nglintang. Kahanan anyar Kota Singaraja sampun sayan karasayang. Pinaka genah pasikian krama antuk nglimbakang kreativitas miwah ekspresi. Embune sampun nglintang ring palemahan kauh, krama sayan ngosekin wewidangan Praja Mandala Singa Ambara Raja, genah puniki kanggen genah mapupul olih krama, punika taler alit-alite sajeroning genah nglimbakang kreativitas. Wewidangan sane sadurungnyane kaloktah pinaka titik nol Kota Singaraja, rauh mangkin sampun mauah, sampun kabecikang tur sampun resmi kasobiahang antuk wastan anyar, Praja Mandala Singa Ambara Raja. Kita punya konsep Purusa Perdana. Jadi purusanya mana? Purusanya kantor Bupati Buleleng. Perdananya mana? Nah, kantor Laksmi Graha. Jadi ketika Purusa Perdana ini ada keseimbangan harmonis, di sana ada kasih sayang yang tinggi. Muncullah kantor galeri itu sebagai wujud untuk UMKM ke depan. Yang kedua, kita juga ada konsep Tri Mandala. Jadi ada Utama Mandala, Madya Mandala, Nista Mandala. Kita ada palemahan kangin, palemahan kauh. Nenten wantah dados identitas, wenten kapurwan sane nglimbak ring kawentenan kota puniki, Praja Mandala Singa Ambara Raja dados pangeling, yening Singaraja naenin dados pusat pamrentahan, saha kawentenannyane mautama ring kapurwan Bali sisi kaja. Kawentenan Kota Tua Singaraja sampun sayaga antuk kahanan modern, jalur pejalan kaki kajimbarang, utilitas kabel ring beten tanah, raris ukiran khas Bali kaunggahang ring sajeroning piranti panyokong wewangunan. Konsepnya adalah tembok dari masing-masing pagar kita buat rendah semua. Dalam artian adalah hubungan antara pemimpin sama rakyat akan dekat sekali di sana. Jadi pemerintah dengan rakyat saling isi mengisi di masukan untuk ke depannya seperti itu. Yang kedua juga pagarnya mundur semua. Jadi bukan di titik sertifikat hak milik, tapi mundur ke belakang untuk ruang publik yang lebih luas. Sehingga masyarakat bisa berinteraksi dengan bagus di sana. Seperti itu. Pawangunan inucap ngabungang tetamian budaya miwah pabuat kota ring masane mangkin. Purusa Perdana taler kanggen dasar sajeroning mecikang wewidangan punika. Parikrama sane mamargi ring wewidangan inucap ngidupang malih kauripan kota, napi malih genah inucap dados panglimbak kreativitas yowanane. Patung singa pinaka lambang miwah maskot Singaraja, Kabupaten Buleleng, sapisanan pangeling dikjayan Kerajaan Buleleng, Ki Gusti Ngurah Panji Sakti, nglintangin galah lampu-lampu sane nyunarin wewidangan inucap, sayan ngedautin tur nguripang parikrama krama ring tengahin kota Singaraja. Yasari Yuli, Bali TV.